Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin tanya pada Tuhan, mana yang patut kita sokong antara Hamas atau Israel? Bagi saya, jawaban yang seharusnya kita berikan sebagai orang Muslim, kita sepatutnya adalah sokong yang mana yang baik antara Hamas atau Israel. Kalau Hamas itu baik, kita sokong Hamas. Kalau Israel itu baik, kita sokong Israel. Supaya kita tidak tergolong dalam orang yang berdosa menyokong yang tidak baik. Jadi untuk kita menentukan mana yang baik, mana yang jahat, kita lihat apa yang terjadi pada 12 Oktober tahun lepas. Hamas menyerang Israel. Mereka serang dan bunuh orang awam Israel, dan di antara mereka yang dibunuh tidaklah semua orang Israel. Ada juga orang Thailand dibunuh dan bangsa-bangsa yang lain. Dan orang Hamas menyerang dan mengambil atau menangkap hostage orang awam. Mereka bawa lari ke Gaza. Sudah tentu perbuatan mereka itu perbuatan yang tidak baik. Jadi heran, walaupun macam itu, banyak orang masih menyokong Hamas. Flag dunia ini sudah jadi flag orang jahat disokong, tapi orang baik tidak disokong. Itulah keadaan dunia sekarang, sudah jadi terbalik. Jadi bagi saya sokong Israel sebab mereka diserang oleh Hamas yang dipanggil dalam bahasa Inggris, mereka jadi mangsa atau victim. Macam-macam tuduhan ataupun fitnah yang dilemparkan kepada Israel bagi memburukkan mereka, seperti mereka membunuh orang awam, membuat orang awam kebuluran, ngebom orang awam, dan macam-macam lagi tuduhan yang mereka buat. Kita lihat satu persatu. Seperti mereka katakan Israel membuat orang awam di Gaza kebuluran. Tidakkah kamu tahu Israel menghantar bantuan makanan kepada orang Gaza? 3.000 truk ataupun pengangkutan digunakan untuk mengangkut makanan dan diberikan kepada orang Gaza ataupun penduduk awam Gaza atau Palestina. Jadi
ini merupakan satu perbuatan yang baik, di mana ada satu negeri menyerang satu negeri dan orang awam di negeri itu diberi makan. Tidak ada. Pertama kali saya jumpa satu negeri Israel menghulur makanan. Dalam satu hari banyak makanan dihantar ke Gaza dalam betan, dan mereka kira dalam kalori cukup untuk satu orang, yang melebihi daripada kalori yang dikehendaki dalam satu hari. Inilah satu sebab kenapa saya sokong Israel, sebab kebaikan mereka menghantar makanan kepada orang awam. Tapi mereka dituduh membuat kebeluran kepada orang awam di Gaza, sampai video yang dibuat Hamas menunjukkan satu gambar budak kurus. Tapi yang anehnya, budak kurus ini dalam gambar itu ada mak dia gemuk. Itulah menunjukkan satu fitnah yang dibuat terhadap Israel, yang mengatakan mereka membuat orang awam di Gaza kebeluran. Kedua, pihak pihak UN yang mengagihkan makanan kepada penduduk Gaza, didapati mereka ini adalah pekerja-pekerja yang diupah oleh Hamas. Dan apa yang terjadi, makanan yang untuk orang awam mereka ambil, mereka curi dan dibagi kepada askar Hamas. Jadi askar Hamas dapat makan makanan yang diberi ataupun diberi bantuan daripada Israel. Dan dalam video yang saya nampak, orang awam ada membuat protes terhadap makanan untuk mereka diambil dan diberi kepada militan Hamas. Itu sudah berapa? Satu, pasal makanan. Kedua, pasal tuduhan Israel membunuh orang awam dengan menggugurkan bom, dengan sengaja menggugurkan bom kepada orang awam. Ini satu case yang dimana Hamas membuat satu video menunjukkan satu kebakaran besar di mana tempat itu ditempatkan orang awam. Dan mereka berkata
pengumuman yang dibuat oleh Israel membunuh dalam 47 orang awam. Tapi setelah kajian dibuat, setelah penyiasatan dibuat, apa yang terjadi, kebakaran yang berlaku bukanlah di tempat yang dihaskan untuk orang awam. Sebenarnya Israel sebelum mereka ngebom suatu tempat target, mereka membuat amaran dan arahan kepada orang awam terlebih dahulu untuk mereka berpindah satu tempat selamat di designated area ataupun kawasan yang sudah dihaskan untuk orang awam. Jadi setelah dilihat kebakaran yang berlaku dalam satu kemah ini berlaku di tempat keluar daripada kawasan yang selamat. Apa yang berlaku dalam pengintipan Israel, satu meeting akan dibuat ataupun satu perundingan ketua Hamas akan dibuat di satu bangunan. Jadi dengan pengetahuan ini, Israel mengeluarkan jet mereka untuk membunuh leaders ataupun ketua Hamas dalam kawasan itu. Juga di keliling bangunan itu Hamas menempatkan civilian ataupun orang awam berada di sekeliling bangunan itu. Jadi terbukti Hamas menggunakan human shield, dipanggil human shield, perisai manusia, di mana perisai manusia ini adalah melanggar peraturan peperangan, satu jenayah. Jadi pilot Israel menggugurkan bom dengan menggunakan smart bomb. Smart bomb ini mentarget bilik meeting ketua-ketua Hamas. Jadi menepati sasaran dan membunuh 2 orang ketua Hamas. Jadi di tempat sekeliling itu juga orang Hamas menyimpan peluru-peluru, roket, dan dengan sebab pengeboman yang ditarget membunuh ketua Hamas itu menyebabkan juga meletupnya peluru-peluru yang disimpan dekat itu. Dan dekat itu juga adalah pelancaran roket untuk
menghantar rudal ke Israel. Jadi daripada pengintipan percakapan telepon bimbit antara orang-orang awam di situ, mengatakan yang bom ataupun letupan itu adalah daripada secondary explosion, letupan kedua daripada peluru-peluru yang disimpan dekat situ. Tidak heranlah saya lihat kebakaran itu terlalu besar bagi letupan bom yang kecil yang digunakan oleh Israel untuk membunuh ketua Hamas yang ada membuat persidangan di situ. Jadi tuduhan orang Hamas mengatakan orang Israel membunuh orang awam itu tidak benar. Sedangkan mereka penuh daya berusaha untuk evacuate ataupun menempatkan orang awam satu tempat selamat. Itu kedua poin sudah, satu pasal makanan, kedua pasal pembunuhan sibilian. Setakat itu saja yang dapat saya sampaikan sedikit pasal keburukan orang Hamas. Tapi orang selalu pikir perang dengan Palestin, tapi sebenarnya bukan. Yang orang Israel hanya berperang dengan orang Hamas. Hamas ini adalah satu parti, political party yang berkuasa di Gaza. Mereka ini adalah proksi Iran. Dan senjata-senjata rudal yang mereka dapati adalah senjata-senjata yang dikirim oleh Iran. Seperti juga dengan Hezbollah dan Houthi dan juga Assad di negeri Syria. Oleh sebab mereka ini proksi Iran, kita boleh katakan mereka ini adalah dari puak-puak Syiah. Dan apa yang terjadi sekarang, orang awam di Gaza mula membuat protes secara terang-terangan, sebab sebelum itu mereka takut dengan Hamas. Sekiranya mereka membuat protes, mereka akan dibunuh oleh puak Hamas. Bila Israel mula menyerang dan menunjukkan kemenangan, orang awam tiada lagi takut ataupun hilang takut dengan militan Hamas, dan mulalah mereka membuat protes terang-terangan. Jadi janganlah kita salah sangka yang Hamas itu Palestin.
Tidak, sebenarnya Palestina bukan Hamas. Hamas bukan Palestina. Hamas hanyalah segelintir kecil penduduk Gaza yang members ataupun ahli parti Hamas yang didukung oleh Iran. Mungkin disebabkan mereka itu adalah golongan puak Syiah. Sebenarnya di Gaza itu puak Sunni lebih ramai daripada puak Hamas. Tapi heran, masa pemilihan raya puak Hamas menang pilihan raya. Itulah sebabkan mereka berkuasa di Gaza sebagai parti yang memerintah. Mereka jadi kuat, ada senjata, sebab mereka didukung oleh Iran yang bertujuan, motif Iran ini adalah untuk memusnahkan negeri Israel. Dan dijangka peperangan akan berlaku di antara Iran, Israel, dan mungkin juga Iran dibantu oleh negeri Rusia. Jadi dua negeri, Rusia dan Iran, mungkin akan berperang dengan Israel dan perang besar akan berlaku, tapi sama ada terjadi atau tidak, tunggulah saja. Sekian saja yang saya ingin sampaikan, apa yang berlaku sebenarnya di Gaza, dan apa yang saya perhatikan, video dalam bahasa Indonesia saya tengok semuanya pendukung Hamas. Tidak ada yang mendukung Israel. Tetapi bila kamu lihat video-video dalam bahasa Inggris, kamu akan jumpa video yang mendukung Israel, dan kamu akan dapat informasi apa yang sebenarnya berlaku di Gaza. Tidak hanya membelahkan satu pihak, Hamas. Jadi aku tidak heranlah orang-orang sebelah Southeast Asia atau Asia ini, Southeast Asia, yang melihat video dalam bahasa mereka, tidak melihat video dalam bahasa Inggris. Kebanyakannya mereka menyokong Hamas sebab propaganda Hamas memang hebat. Jadi yang saya ingin sampaikan ialah kebenaran yang saya nampak dari melihat video-video dari dua belah pihak. Sekian saja, terima kasih kerana menonton video ini.